Jeszcze raz witam wszystkich serdecznie. Czy słychać tak jak tam gdzieś na tyłach, tak jak w tej chwili mówię, czy wymagany jest mikrofon? Jest dobrze, słychać prawie jakościowo. Prawie cię słychać. Kochani, dzisiejszy dzień dosyć mamy napięty, jeżeli chodzi o taką część prelekcyjną. W związku z tym ja będę starał się dosyć szybko tą wstępną rzecz, wstępną, nazwijmy to wstępną prelekcję powiedzieć. Nie zawsze mi to wychodzi, żeby to powiedzieć tak szybko. Tym bardziej, że mamy dosyć sporo gości dzisiaj z całej Polski, co jest ewenementem w skali, że tak powiem, kraju, że udało nam się praktycznie niemalże ze wszystkich tego typu spotkań, które są organizowane w całej Polsce, ściągnąć ludzi. Kochani, nasze spotkanie jest to już trzecie spotkanie z tej serii u nas w Jaworze. Do tej pory organizowaliśmy je, część z Was pamięta, bo część z Was twarze rozpoznaje, że już jesteście kolejny raz. Robiliśmy to w szkole. Część taką prelekcyjną, warsztatowo-naukową robiliśmy w szkole, natomiast dzisiaj troszkę złamaliśmy konwencję i jesteśmy w takiej fajnej, klimatycznej restauracji. Do południa ją troszkę adaptowaliśmy, tą część, żeby to tak fajnie było, żeby każdy z Was miał szansę widzieć, co się tu dzieje. No jak ja tak stoję, to Andrzej raczej nie bardzo widzi mnie, ale czasem się przesunę i wtedy ta część będzie miała szansę, ta nie będzie widzieć, ale jakoś sobie tam poradzi. Widzę twój monitor tam, to jest... O! Dobry pomysł, ja też to przypomnę, że zerkam do niego. Zanim zacznę wstęp do wstępu, to taka sprawa organizacyjna. Mam taką propozycję. Oczywiście każdy z Was, bar jest otwarty i co tam oferuje, każdy może zamawiać, tylko proponuję, żebyśmy te sprawy typu napoje, jakieś jedzonko i tak dalej załatwiali sobie, jak będą przerwy, dobrze? Troszkę niewygodne jest z punktu widzenia prelegenta i czasami osób, które mocno się tam jakimś tematem zainteresują. W momencie, kiedy ktoś gdzieś tam wstaje, szuka krzesłem i gdzieś tam do baru poproszę piwo, czy tam coś tam, drinka, czy wodę i tak dalej. Więc umówmy się, że jakieś takie sprawy typu uzupełnianie płynów załatwiamy podczas przerwy, ok? Czy możemy? Pokiwajcie głowami. Tak, jasne. Andrzej Małpa. Tak jak w szkole. Czy chodzi tylko o uzupełnianie płynów, czy... I inne kwestie. Kochani, przede wszystkim chciałbym przywitać wśród nas mamy jednego z najważniejszych ludzi, jeżeli chodzi o świat dżungla w Polsce. Myślę, że w dużej części i na świecie. Jeżeli korzystacie z tego systemu i coś tam za jego pomocą robicie, to, że dżunglę mamy tu przetłumaczoną na język polski, to jest zasługa tego człowieka. Jeżeli słyszeliście taki pseudonim jak Zwiastun, to on. Jeżeli ktoś nie zna, nie widział, nie wie, co to za twarz, Stefan, bardzo proszę, pokaż się. Brawa! Oberwał na platformę i pisałem Zwiastun, to ja. To właśnie on jest prezesem Fundacji PCJ Otwarte Źródła, która w Polsce rozwija ten projekt, tak? I liderem Polskiego Centrum Dżungli. To w zasadzie dzięki niemu organizowane są między innymi tego typu spotkania i takie globalne spotkania ogólnopolskie, które nazywają się Dżungla Day. W najbliższym czasie będą w Gdańsku, ale jeszcze pewnie, mam nadzieję, że parę słów o tym Stefan będzie chciał powiedzieć w którymś tam momencie, w którym zadecyduje, że chce powiedzieć. Tak? A lubię takie dodatkowe jakieś tam foteczki z tymi znanymi ludźmi sobie robić, żeby później móc się pochwalić. Pani kolejna osoba, Michał Szepizur. Część z Was już go tutaj zna, dlatego że udaje nam się go zapraszać i zawsze chętnie odpowiada na to zaproszenie i szczerze mówiąc, do tej pory cały czas jest na każdym naszym tego typu spotkaniu.
znaczy powiedzieć do tego jumpa. Tak jest, o tym chciałem też powiedzieć. Michał Przepisur jest z kolei wiceprezesem fundacji, czyli tutaj mamy już dwóch ludzi topowych w Polsce w jednym miejscu. To może być niebezpieczne, no bo tak, jak coś się stanie, to nie wiadomo co z fundacją. Tak jak wiesz, prezydent nie powinien z premierem latać, nie? Ale na szczęście oni nie... Przyjechałem z Andrzejem. Tak jest, dlatego razem nie jeżdżą. Jak tu już Artur wspomniał, Michał jest twórcą rewelacyjnego oprogramowania, które nazywa się Jump. Niektórzy na to mówią Jump. Tam T-Mobile coś tam wypuścił, że Jump. Nie, no teoretycznie Joomla, czyli mogą być Jump. Może być. Ale generalnie chodzi o to, że to jest taki lokalny serwer, dzięki któremu, jeżeli ktoś z Was nie wie, co to jest ktoś taki? Kto nie słyszał o Jampie? Łapa do góry. O. Michał nie słyszał. Marek. Jest to taki serwer lokalny, znaczy w zasadzie niekoniecznie musi być lokalny, ale generalnie dedykowany pod Joomla. Za jego pomocą możemy sobie testować i stawiać różnego rodzaju stronki na serwerze naszym lokalnym. I musi to wszystko działać. Nie zdarzyło się jeszcze, żeby chyba coś tam było nie tak, przynajmniej mojemu otoczeniu. Nie wiem jak to tam. Śmiało można powiedzieć, że jeszcze się nie zdarzyło. Michał też czasami Nas ustawia i się ładnie ustawi do zdjęcia. Kochani, Danutę, część z Was gdzieś tam w internetach, jak pisze Joomla, Danuta Idzik od razu wyskakuje, tak? Część z Was, która była na pierwszym spotkaniu naszym Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Stawniczego w Jaworze, pamięta, że ona wówczas była. Myślę, że zyskała także sympatię tutaj część z Was, bo to taka fajna dziewczyna po prostu jest. Nie będę troszkę nadganiał temat, bo widzicie jak się rozkręcę, to za dużo mówię. Też mamy fajne, zwariowane zdjęcia. To akurat pochodzi z Joomla Days z zeszłego roku bodajże. Tak. Justyna Michalek, kolejna kobieta, czyli kolejna kobieta, która robi internety wśród nas, takich no, w sumie w większości w tego typu działalności to faceci, no to takie perełki, to wiecie, trzeba o nie dbać. I bardzo fajnie jest, bardzo fajne klimaty wprowadzają dziewczyny do tego typu działań. Nie Prawda? ma mojej prezentacji. Nie, a tu. Justyna przyjechała razem z Andrzejem Herzbergiem, mistrzem od templatek i od takich fajnych rozszerzeń. Zresztą jeszcze chwilkę na jego temat będzie można mówić. Justyna z Trójmiasta, kobieta, która też mocno działa, jest zakręcona na punkcie Joomla i tak zwaną karotką, bo tam gdzieś w Trójmieście mocno i aktywnie działa wśród, jak to się nazywa, Girls Guides, czyli takich kobiet zakręconych technologicznie chyba, tak? Marchewkowy. Tak jest, marchewkowych dziewczyn. A u nas dzisiaj w Jaworze był bieg o złotą marchewkę. Bo wegetariana jest. Dzięki temu zdjęciu dowiedziałem się, że... Andrzej, to by ciągle coś na tej głowie wyrasta. Ja nie wiem. Się dziwnie opaliłeś. Dzięki temu zdjęciu dowiedziałem się, że Justyna była na pierwszym Joomla Day w Polsce, który był w Poznaniu. Gdzieś tam fotki żeśmy sobie odgrzebali i mówi, o ja tam siedzę, byłam. Tylko wtedy, żeśmy się jeszcze nie znali, prawda? Justyna miała zupełnie inny kolor włosów, ale jak to dziewczyny, słuchajcie. Zmienna jest, tak? Andrzej Herzberg, ten gościu tutaj. Jak już mówiłem, mistrzu od templatek i od fajnych, ciekawych rozszerzeń. Jeżeli słyszeliście taką nazwę jak DJ Extensions, Joomla Monster, spora część z Was, nawet niedawno do mnie pisał jeden z uczestników mojego kursu, że coś tam, jakiś problem ma z rozszerzeniem, napisał do nich, do DJ Extensions, ale nie bardzo wie, bo on angielski nie bardzo, nie? Ja mówię, chłopie, spokojnie napisz po polsku, bo to jest polska firma, ale nie wszyscy o tym
wiedzą. Pamiętajcie, jeżeli będziecie korzystać z tych rozwiązań, spora część serwisów jest w języku angielskim, dlatego że Andrzej i cała ekipa, większość rynku zbytu tego typu produktów to jest jednak świat, prawda? Andrzej mówił ostatnio, bodajże rok temu, że 3% jego obrotu to Polska, więc no, ze zrozumiałych względów te serwisy są w języku angielskim. Prezentacje będą aktualne dalej. Tak jest. Dzisiaj może na ten temat taki biznesowy Andrzej parę słów powie, a naprawdę, słuchajcie, wierzcie mi, warto posłuchać. Jeżeli ktoś gdzieś tam myśli o jakichś takich sprawach związanych z zrobieniem pieniędzy za pomocą Joomla lub około Joomla, no to warto gościa wysłuchać. Norbert Służycki, ten facet, gdzie on jest? Ten młody gościu przyjechał z tam okolic Szczecina i też kawał drogi z samego Szczecina. Musiał, zobaczcie, bardzo często jest ludziom, którzy są na miejscu, przyjść na tego typu spotkanie, bo na przykład ciepło, nie chce się. Bo na przykład, kurde, zjadłem dobry obiad, nie chce mi się już iść, położę się na kanapie, nie? A ludzie przyjeżdżają z całej Polski, Norbert musiał przyjechać wczoraj chyba bodajże, tak? Cały dzień spędził wczoraj tutaj u nas, po to, żeby dzisiaj być z nami, czegoś się nauczyć i być może jeszcze coś wam pokazać. Taka pamiątka z ostatniego spotkania z Joomla User Group Silesia. Co wybierzemy, tak? Dobra, kochani, parę słów na temat partnerów, sponsorów i za momencik zaczynamy. Dlaczego chciałbym o nich powiedzieć? I często dziwimy się, słuchajcie, jak gdzieś tam na jakichś imprezach wymieniają sponsorem, jest to na nas, to o Jezu, znowu coś tam będę mówić. Ale gdyby nie oni, słuchajcie, no to nie mielibyśmy tylu fajnych rzeczy, gadżetów, które moglibyśmy wam dać. Gdyby nie to i przychylność właścicieli tego lokalu, no to nie moglibyśmy się tutaj spotkać i spokojnie sobie tak gadać, tak? Gdyby nie to, że powiedzmy sobie gdzieś tam mamy jakiś kontakt z różnymi ludźmi, którzy w jakiś sposób są związani z nami, no to nie mielibyśmy takich fajnych rzeczy, które później będziemy mogli wam dać, wylosować spośród was. A jest tego na tyle duże, że praktycznie duże prawdopodobieństwo jest, że każdy z czymś tam wyjdzie. Więc tak, jak już powiedziałem, restauracja Dukat, czyli to jest to miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy. Patronatem medialnym objęła nas telewizja jaworska. Niebawem wywiady, które dzisiaj już zaczął główny prezes telewizji przeprowadzać, niebawem będziemy mogli zobaczyć. Tym razem mocno nas wspomogło miasto Jawor, powiat Jawor, dzięki też mocnemu wsparciu Daniela Śmiłowskiego. Gdzie on jest? A gdzie on się tam siedzi? Gdzie ty tam poszedł? Siadaj, ktoś pracuje, żeby bawić się ktoś. Gościu, który nam sporo załatwił. Więc może brawka krótkie dla niego, bo jest przy okazji zrobi parę fotek, parę artykułów wrzuci w różnych tam miejscach. Jest też związany z taką naszą tutaj lokalną gazetą jaworską. Nazywa się Nowa Gazeta Jaworska, więc tam też jakiś pewnie artykulik zostanie wysmarowany. Odezwał się do nas niedawno taki medium, nazwijmy to, czy portal, tak? Bo oni też tam telewizję cyfrową, takie tam rzeczy załatwiają, czy obskakują, tak mówimy. Region Fan, też jakiś taki medium, które ma większy troszkę zasięg niż Jawor, czyli cały Dolny Śląsk. Powiatowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, do tej pory tam przeprowadzaliśmy te części warsztatowo-wykładowe, prelekcyjne, a teraz wspiera nas technologicznie. Czyli mamy jakieś tam sprzęty od nich, no bo dzięki temu możemy sobie wyświetlać te rzeczy. No i tak, szczerze mówiąc, sporym wsparciem dla nas jest na przykład ten ekran,
projektor i nie pochodzi on z Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego, a od prywatnego gościa. Pan Andrzej Tomasik, to ten facet tam w białym. Mówił, żeby o nim nie mówił, ale tak głupio kurde powiedzieć, że mamy tutaj wszystko z Powiatowego Centrum, a jest facet, siedzi, no przecież to moje, nie? Kolejne medium jaworskie, wiadomości, znaczy to Jawor 24H chyba, tak? To jest też przedstawiciel, pan redaktor, właściciel, ja sam jeszcze nie do końca to cykałem, ale chyba wszystko w jednym, tak? No i Fotomich, jest to obsługa foto, Michał Wargacki, nasz tutaj współorganizator tej imprezy, zrobi nam tu wszystkim bardzo fajne fotki i jeszcze dzisiaj, jutro powinny się znaleźć naprawdę fajne fotografie. No i kochani, sponsorzy. Sponsorzy to jest w zasadzie clue tego, co chcemy i część z Was otrzyma. Tak jak już zaprezentowałem, DJ Extensions to jest tutaj przedstawiciel pan Andrzej Herzberg. Kochani, od nich mamy, zresztą już kolejny, trzeci raz, wbrew pozorom taka jedna mała karteczka, ale jeżeli ktoś to wylosuje, no to będzie mógł sobie wybrać dowolny zestaw szablonów, jaki chce, albo dowolny zestaw rozszerzeń. Takie zestawy u niego są wartości, no to tam są w przeliczeniach na euro, ponad 1000 zł. Więc jeżeli ktoś to zgarnie, a będzie mu to przydatne, no to nie będzie musiał wydawać takiej kasy na te produkty. Strefa kursów, kolejny nasz sponsor, który tym razem, oprócz takiego zestawu fizycznego, kursów dotyczących dżungli w biznesie, stworzenia społeczności za pomocą dżungla i tworzenia dodatków, czyli to ten fizyczny, te 3 płytki kosztują jakieś 2 stówki, to jeszcze zafundował, oni w tej chwili mają zmieniony całkiem portal i oferują różnego rodzaju kursy. Jak ktoś to wylosuje, może sobie wybrać dowolny kurs, nie tylko dżunglowy, jakikolwiek, który oferuje ten portal Strefa Kursów, 250 zł. Czyli 2,5 stówki ktoś tylko dlatego, że przyszedł i od nas dostaje. Tylko dlatego, że my znamy jakiegoś tam gościa od Strefy Kursów. No i oczywiście nie może się obyć bez jampa. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma, to jest okazja dostać złoty pakiet jampa. Złoty pakiet jampa kosztuje blisko 100 chyba, tak? Dobrze pamiętam? Który upoważnia przez rok do tego, że do zamkniętego forum, czyli można tam zadać pytania, jeżeli coś tam Was nurtuje związanego z dżunglą czy z jampem. Helion, słuchajcie. Tym razem od Helionu mamy parę pozycji. No jak zwykle oczywiście. Niezwykle poczytna książka. Chyba niedługo to chyba wszyscy tutaj może będą mieć, co przychodzą na spotkania. Bo za każdym razem ta książka jest gdzieś tam, przez to, że no, mam kontakt z wydawnictwem, no to oni w pierwszej kolejności bardzo chętnie mi tę książkę przesyłają. Książka Kurs Dżungla 2.5. Wiem, że powiecie, że obecnie jest wyższa wersja 3.4, chyba 3 bodajże, ale większość wiedzy, która tutaj jest, spokojnie można przenieść na nowe wersje. Inaczej wyglądają screeny, w innych miejscach są jakieś opcje. Więc są 2 takie książki do wylosowania. Jeżeli mówimy o wartościach, no to każda taka książka to 7 dych. Ponieważ obecne spotkanie to ma dotyczyć głównie bezpieczeństwa, tak żeśmy promowali to spotkanie. W związku z tym no nie może zabraknąć książek dotyczących dżungla i bezpieczeństwa w dżungli. Mamy 3 takie tego typu książki. Dżungla zabezpieczania witryn. I ponieważ troszeczkę też będziemy mówić o biznesie, no to jest też książeczka e-biznes, poradnik, praktyka. To też będzie można sobie wylosować. Takie losowanie tych tutaj gadżetów przeprowadzimy no, pod końcówkę całego spotkania. Jak już nasączymy się wiedzą, to wtedy
będziemy losować. No i kochani, od miasta mam nadzieję, że wylosuje to ktoś, kto jest spoza miasta, bo jest bardzo dużo takich gadżetów jaworskich typu poradniki, przewodniki, mapy po Jaworze i po regionie. Mamy sporo kubków. Goście, którzy nocują, dostali prawdopodobnie. Mam nadzieję, że znaleźliście. Beczki jaworskie z długopisami jaworskimi. Unikatowa koszulka jaworsko dżumlowa. No i parę takich fajnych rzeczy spakujemy to do jednej torby i ktoś to wylosuje. Jeszcze dwie rzeczy. To powinno zainteresować ludzi, którzy chcą dbać o bezpieczeństwo swoich widzów. Admin Tools i Akiba Backup. Są to dwa produkty Nikolasa Dionysopoulosa, Greka, który robi topowe rozszerzenia dla Joomla, związane, zwłaszcza zasłynął z tym Akiba Backup. Za pomocą tego rozszerzenia można zrobić bardzo szybko kopię całej witryny razem z bazą danych itd. A co więcej, można zautomatyzować ten proces i tak, żeby ta kopia się robiła sama. O tym jeszcze będzie mówił Michał, pewnie troszkę wspomni drugi Michał, więc na razie nie zabieram głosu. Dobra, starczy już tego gadania. To już mówiłem. Tego typu grupy użytkowników czy miłośników z CMS Joomla są w całej Polsce. Mamy reprezentantów z Trójmiasta, ze Szczecina, niestety z Olsztyna. Tomasz bardzo chciał przyjechać, ale to jest dosyć duża odległość, nie dał rady. Takie spotkania organizują się również w stolicy, ale słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda taka kolebka tego typu spotkań, to na najbliższe, jakie się gdzieś tam usłyszycie informacje, polecam UK Silesia, czyli te Joomla User Group Silesia. My tu z Jawora jeździmy regularnie, bo tam jest taka masa wiedzy, tam jest tyle ludzi, którzy, zresztą tam są na miejscu zawsze Michał Przepizur, Stefan Wajda, Danuta. Słuchajcie, jeszcze nie powiedziałem o Przemku. Przemek jest też z tego rejonu, mistrz grafiki i też organizator Joomla Day, tak? Mamy parę ludzi jeszcze z Silesii. To mnie bardzo cieszy, dlatego że do tej pory to my grupką przyjeżdżaliśmy do Silesii, do Górnego Śląska, a teraz nam się udało namówić parę ludzi, którzy tam z Silesii przyjechali, tak? Tu mamy Piotra, który motorem przyjechał, Danuta, Przemek, tutaj Marek jest też z Silesii, tak? No to mówiłem o Piotrze, że na motorze, nie? Ktoś jeszcze z Silesii? No i z Trójmiasta, wiadomo, tak? Ja też mam Jest jeszcze taka, to się tam troszkę inaczej nazywa, nigdy nie mogę zapamiętać, Winter, coś tam, organizowany na Podlasiu. Super klimat, słuchajcie, bo tam... super klimat. Andrzej sobie przypomina to spotkanie, bo było bardzo męczące, słuchajcie. Wyczerpujące. Uzupełnił płyny. W hotelu. Starają się uczyć, ale tam jakieś kuliki są organizowane, słyszałem. Oj, no nie przesadzaj. I tak dalej. To jest tak samo spotkanie merytoryczne bardzo. Tak jest, tylko że tam się troszkę inaczej to nazywa. Winter coś tam, tak? Winter User Group. Expedition. To jest User Group Podlasie. Tak. Natomiast organizują Najczęściej w zimie. Winter Weekend. O, Winter Weekend, czyli to nie jest jednodniowe, tylko to sobota, niedziela. No już na szczęście. Tak jest. Kochani, Dzięki już tak, temu ja mam zdjęcie z sobą i z Jakubiakiem. tak jest. Jeżeli Znaczy chcecie- nie, oni mają ze mną zdjęcie. tak jest. Jakubiak, to Tomasz Jakubiak, taki znany kucharz. Jak ktoś się interesuje się gotowaniem. Jaki jest plan? Za momencik Norbert Sulżycki powie o takim nowym narzędziu, za pomocą którego będzie można rozpoznać, co to za wersja Joomla, albo co to jest za serwis. Później Justynę poprosimy o tym, żeby powiedziała, jak kobiety robią internety. Następnie Michał Przepizur rozpocznie ten cykl związany z bezpieczeństwem.
Po nim pokażę Wam takie narzędzie właśnie Akiba, z firmy Akiba Admin Tools. Michał powie o kopiach zapasowych, pewnie zahaczy o też Akiba Backup, tak? Czy głównie nawet. Dwie metody miałeś pokazać. Ręczną i... Tak jest. A na koniec, na deser, Andrzej, biznes. Tak? Zawsze mówiłem o restauracji Dukat, teraz troszkę to pominę, bo nie ma co reklamować, bo widzicie, jak to wygląda, nie muszę pokazywać zdjęć, tak? To gdzieś tam jakieś zdjęcia z naszych poprzednich spotkań. Śmiejemy się troszkę z Danutą, bo taka, słuchajcie, mówię do Danuty, zarejestruj się na nasze spotkanie. A Danuta mówi, nie chcę zabierać gadżetów uczestnikom. Bo zawsze jak jest losowanie, Danuta wygrywa wszystko. Najbardziej topowe, najbardziej fajne te Nie, generalnie prezenty. sobie zaplanowałam. Albo tak, albo jak pokazuje, że na przykład to i to jest, a Danuta mówi, o ja bym to chciała. Ostatnio były właśnie te kursy ze strefy kursów. Ja mówię, o ale fajne, chciałabym. Idzie co do losowania, to teraz losujemy te ze strefy kursów. Ewelina miesza, patrzy, bierze Danuta. Ona coś tam ma. Ciekawe, co dzisiaj chcesz. No właśnie, ja chciałam tą Musisz książkę podejść, zobaczyć. e-commerce, tak? Nie masz szans. Fajnie jest, bo nasi goście mogą tutaj w ramach tej restauracyjki na górze są ekstra apartamenty. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest z Was przyjezdny, a chciałby gdzieś tutaj w naszej okolicy sobie poprzebywać, pozwiedzać, to tutaj też można zarezerwować fajne noclegi. I tak już całkiem na koniec, nie wiem czy pamiętacie te zaproszenia, które żeśmy tam wideo próbowali z Michałem montować. Pokażę Wam wersję hardkorową. Obawialiśmy się, czy tą wersję puścić w internet, w związku z tym nie puściliśmy, ale tu w wąskim gronie chcę Wam pokazać, jak wyglądało zaproszenie, jak jeszcze planowaliśmy to zaprosić, zrobić zaproszenie do Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego. Zobaczcie. Albo jeszcze nie. Z siekierą? Publiczne samochody. Będziemy się... która dla wielu to unikat. Spotykamy się w Jaworze, w restauracji Dukat. Tak, to była aktualna wersja. Lokalizację, która dla wielu to Nie, nic to PC nowego. kaset, czyli tamta. Spotykamy się w Jaworze, w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Miejcie na uwadze to, że my takich materiałów, Macie które 100. totalnie się nie da, już nie da Pokazać. możemy- mamy po prostu fajną fazę, jak robimy tego typu rzeczy, nie? I Co pijecie przedtem? Uzupełniałem Aha, co nie? Słuchajcie, wpadka od no i takie totalne wpadki, tak? Bo to nie zawsze jest tak, że o dobra, kręcimy, no to mówimy, nie? No tak. Rzadko się to zdarza. Duble. Przypominam lokalizację. No już pamiętamy, no. Przypominam. Zapomniałem kurwa co? Kochani, no to w takim wypadku Przypominam, że zapomniałem. zaczynamy krótkie brawka i